Төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн. Саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй айымньытын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Оттоку олук алгыһа. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта самдайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха таба ньаҥсатыма. Көй көмүс ордууну көҥүлүнэн үөдүт, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан тэнит. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сытаан сырыырҕат. Хотон-хотон муҥунан хоноҕор муостааҕы хото холбооттоо. Күүстээх үрэх күрүлгэнин көрдүк күдэн баайдан, халаан уутун халҕаһатын курдук халыан харчылан. Үрэх-үрэх баһын үмүрүтэ тардар үлүскэннээх үптэн, тайҕа-тайҕа баһын тайаммахтаан ааһар талааннаах сырыылан. Элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр эҥсиилээх кэпсэтиилэн, уобалас доҕору ордук санатар улахан суолталан. Бар дьоҥҥор баттанар күннэргэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туругурт, үс дойду өйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт. Тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата, аҕыс улууһу аһатар араҥнарын аҕата, сэттэ улууһу иитэр иринньэхтэрин ийэтэ буол, абааһы санаалаахха түҥнэри өйдөөххө, үөдэн сүрэхтээххэ хатан харахтан, хабараан майгылан, сытыы кылыс тыллан. Бардамы бахтат, дохсуну дохтот, көлдьүнү күөй. Арыы үрдүгэр аараҕы дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны ытыарыма. Төрөтөр оҕоҥ төлкөлөннүн, иитэр сүөһүҥ күрүөлэннин, аан алаһаҥ алгыстаннын. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыттан арахсыаххар диэри абырыы сырыттыннар, күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Киэргэллээх аатын кэнэҕэскигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин тохору, кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин, үрдүк үтүө аатыҥ үйэттэн үйэҕэ диэри. Үрүҥ күн анныгар өһүккэ, омукка үргүлдьү сүүрэн, өс хоһоонугар киириэхтин, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон, салпат, саргылаах саастан. 1912 сыл Таатта.